Okay, can you tell me more about your product? 제품들도 좀 설명해 주세요. 네, 저희는 일단 두피부터 말리는 드라이기 제품이거든요. So this is a product that dries your hair starting from your scalp upwards. 네, 저희 대표님이 처음에 개발하시게 된 이유가 다자녀이신데 저희 대표님이 딸 아이 때문에 개발을 하게 됐어요. So the developer of this product started because he has many children. 네, 근데 딸 아이가 드라이기는 뜨겁다 보니까는 드라이 말려주고 피하더라고요. 그래서 딸 아이를 머리 말려주고 싶은데 딸 아이가 피해 다녀서 저희가 만든 제품이거든요. So he wanted to dry his daughter's hair, but the daughter would run away from the hair dryer because it was hot. 네, 그래서 저희 대표님이 유해 물질을 없애고 딸 아이한테 만들어주고 싶다 해서 시작된 제품이에요. So the product was developed because the developer wanted to make a product that removed all the harmful or parts of the product that hurt. 네, 저희가 일단 설명드리면 저희는 전자파랑 라돈이랑 미세먼지가 나오지 않는 기술적인 제품이에요. So the product uses technology that removes radon, fine dust, and also electromagnetic waves. 네, 일단 전자파 나오지 않는 이유를 말씀드리면요. 저희 다른 일반 제품들은 이렇게 생겼거든요. So this is a description of how they remove those electromagnetic waves, and this is what existing products are currently configured like. 네. 여기서 전자파가 나오는 거예요. So the coils here create those electromagnetic waves. 근데 거기 다른 타사 제품은 sat줄이 녹지 않도록 유리 섬유를 막는 건데 So other existing products use 유리 섬유. so they use fiberglass to cover the coils so it doesn't melt the product. 근데 이 유리 섬유에서 미세먼지가 나오는 거예요. But the fiberglass creates those little fine dust. 네, 여기서 유리 섬유가 나오게 되면 바로 이게 호흡기로 들어가는 거잖아요. So when the fine dust is produced by the product, it goes right into your respiratory system. 네, 그래서 저희는 이게 세계 최초로 만든 세라믹 히터라고 하는 거예요. So this is so they developed the world's first ceramic heater. 네, 저희가 여기 이 제품을 만들기 때문에 이게 미세먼지 나오지 않고 전자파도 나오지 않는 세계 최초 기술 제품을 저희 대표님이 만드셨어요. So the company developed their own ceramic heater, which removes the cause of fine dust from fiberglass and also removes the cause of electromagnetic waves. 네, 이제 저희가 브러쉬 형태를 소개해드리면요. 이건 라운드 브러쉬라고 하거든요. So this is a round brush that they use with the product, 이거는 후크 브러쉬라고 해요. and this is the hook brush. 이거는 생머리나 긴 여성분들한테 이렇게 빗으면서 말려서 두피부터 말리자 이런 용도로 쓰이는 브러쉬고요. So this brush is used for straight or fine hair or for women, and how you use it is by you comb your hair using the dryer, so it dries from the scalp upwards. 이 후크 브러쉬는 곱슬 머리나 머리 엉키시는 분들한테 이용한 브러쉬거든요. And this brush is used for people who have curly hair or people whose hair gets tangled easily. 이 소재도 전부 천연 소재로다가 아이들 젖병 소재로 만들어서 물어도 유해 성분이 나오지 않는 전부 천연 제품입니다. So the materials are also not made from non-harmful materials and natural materials, so that it won't release any harmful materials, or when children bite into it, it won't harm them at all. 네, 그리고 미세먼지 관련해서 하나 더 말씀드리면은 저희가 미세먼지를 이 털로다가 막지만 공기 중에 미세먼지는 나올 수밖에 없잖아요. So regarding fine dust, so they already have fine dust reducing technology from the ceramic heater, but it's inevitable that the dryer blows some fine dust from the air. 네, 근데 저희는 이 공기 중에 있는 미세먼지까지 차단하려고 실제로 포리필터, 공기청정기에 들어가는 포리필터까지 이중으로 장착을 했어요. So to prevent this issue, what they did was they added their own filters to filter out the fine dust from the air. 네,
일단 제 설명은 일단은 기술적인 설명은 여기까지. So that's the technical description of the product so far. Okay, does it help to like volume up your hair and such for beauty purposes? 이 제품이 모발 볼륨업 이렇게 하는 거에 도움이 되는지. 네. 저희가 이거 스타일러 버튼이 있는데 이 버튼을 2초 정도 누르면은 70, 네, 2초 정도 누르면 70도 이상의 온도가 돼서 볼륨은 업 정도 할 So if you press the style up button for around 2 seconds, it'll raise the temperature to around 70 degrees and it'll help you add some volume to your hair. Okay, so if not, what degree is it set at? What's the temperature like? Before the button? Yeah, before button. 그 스타일 업 버튼 누르기 전에 온도는 어떻게 되는지. 저희가 여기 온도가 여기 바람 4단계로 할 수, 이거 전원을 들어봐야지 보이는데 바람 4단계로 할 수 있고요. 여기. So you have to plug this in to actually see it, but there's 4 stages to the wind. 네, 온도도 4단계로 할 수 있는데 냉큼, 55도, 68도, 스타일러 버튼 이렇게 4가지 할 수 있어요. 다시 한 번만 얘기해. 네, 냉큼, 55도, 68도, 스타일러. So there's cool wind, and then there's also 55 degrees, and then there's 68 degrees, and then the 70 degrees from the style up button. 네, 자기가 설정하고 싶은 온도에 설정할 수 있어서 자기가 마음대로 사용할 수 있습니다. So the nice thing about this product is you can set the temperature that's right for you. So it's customizable for your preferences and needs. So, where can we purchase this? 이 제품은 어디서 구매했어요? 홈페이지나 일단 외국에서는 홈페이지밖에 없는 거 같아요. 외국에서. So if you live abroad, the only place you can purchase this at the moment is on their homepage. If we are in Korea, 한국에 있다면 어디서 구매하세요? 한국에 가면 저희가 행복한 백화점이라고 입점돼 있거든요. 행복한 백화점이나 저 유기농 팔고 있는 업체가 따로 있어요. 저렇게 홈페이지랑 유기농 업체랑 백화점이나 3군데를 구매할 수가 있어요. So there's 3 places you can purchase it in Korea at the moment. You could buy it from their home site, and you could also buy it from their organic distributors. And then there's also it's also in the 행복한 department store at the moment, so you can purchase it there as well. so how much is one? 이 제품이 가격이 어떻게 되죠? 정가는 15만 2천 원. 15만 네, 브러쉬 포함해서 15만 2천 원. So including all the brushes, it's 152,000 won. 이거 혹시 뭐 하는